ngaingai tuizan ah minung 42 tuah kan kim zo ih kan caan program keel hnak khan ah zikhuai rori in caan kan thok tuan tikah hrekkhat hnaṭuan hrangah cun malte tuan deuh tla si men ding sihmanhsehla remcannak lei thiam in cang thei tawkin kan nawt aw ih tikcu caan te ah kan thok thei ringring hi lungawi um ngaingai timi kha tuizan ah Pathian thu hiarhalnak le ṭhanso duhnak nei in a ra suaktu nan zate hnenah siseh, lungawi thu van sim ta ka duh. Pathian in nan thinlung te ih nan ṭul nan sammi thlarau lam malsawmnak, thluasuahnak le thazaang thar nan zaten lo pe cio hram seh. I thlacamnak thawn si, sathawng tete in sang kan mang peh vivo ding ih Pathian zaangfahnak zarah tlailam kha thlacamnak thawn ka va pal kai ih a zia um a ṭhangso ngaingai, Pathian kutcak a nunnak ah a lang vivo ding khal a ruahsannak ka nei ih thlacamnak thawn inn lam khalah kan mang peh cio pei ti kha member zaten ka von lo sawm bet ih cule tuisun ah hin kan sungkua ah khuar innsang kan nei Emmanuel Home Cell kan veng ih Nu Marina kha a u thisen zawmpi in mual a liamsan ih culen a lawr ih kan member Runte le Tlingte ih annih kha an semnak pa si. Cumi te khal kha thlacamnak tein thil dang kan tuahsak aw thei lo nain inn lam in kan mang cio pei ti kha a hmaisa in von lo sawm ta ka duh. Asilen thumaihruai cu tam ka ron nei lo ding ih mizan kha ka ṭhahnem ngai nasa khop mai ih rei ruang ro pa mi nazi 1 le minit 20 tluk lai rori a si. Taimak suah tein nan rak zir ih pahnih khat tla cu a bang le cau zet tla nan um ding ih tuizan hi kha hnak cun von tuan deuh kan beisei ding ih nan rin lo sungah tawp thut thi tla si men thei ti vek deuh phun in tuizan ah cun nehnak nun kan neih theinak dingah a thupi zetmi thuthum kha ṭhehsuak ko in Thlarau Thianghlim rinsan in kan zohkhawm ding. Curuangah hmaisa in kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam siarnak ka nei ding ih thlacamnak ka ron nei peh cih hngal ding. Galatia bung 2 cang 20nak kha kan von kau sal pei. Galatia bung 2 cang 20nak. Kei cu Khrih thawn khenbet in ka um, sihmanhsehla ka nung kei ka si nawn lo. Khrih cu keimah ah a nung sawn a si. Cun tisa ih atu ih ka nun hi i duhdawt ih ka hrang ih a pe awtu Pathian Fapa rinnak in ka nung a si. Pathian Fapa rinnak in ka nung a si. Pathian in a thu thluasuah pek ciami a thar in thluasuah nan peksak hram seh. Thian hmai kan kun pei. Thlarau Thianghlim Pathian kan lung a awi tuk lawmmam. Tuizan a zan linak kan crusade tla pehzom thei dingah minung hi zat le LCF sungkua tla lam in hruai lungawi thu kan lo sim. Maw Cungnung Bik Pathian, atu rori ah hin kan lakah rung cangvai hram aw. Nangmah in kan nunnak ah sualnak, tukforhnak, thlemnak, Satan ral lian, lei kan nunnak hi kan tonmi harsatnak phunzakip neh theinak thuthup na thu hmangin kan zaten in theihter awla kan hmaiah kan dungah thlemnak in tukforhnak in in kul ih kan ton caan khalah nehtu in siter in na sunlawinak hrangah kan lei taksa rori hi na hman peh ih tuizan ah a thar in kan zate thinlung sangka khal in onsak ih kan thinlung khuaruahnak a peng theimi zate khal na lamah in hip khawmsak ih kan nun ah a tang ding le kan nun in thleng in cakter dingah nangmah in in ron sim in ron zirh dingah kan nun kan caan na kut sungah rundamtu Khrih min kan lo hlan kan Pa kan Pathian. Amen. Le sual nehnak a si lo len, thlemnak nehnak a si lo len, kan tonmi harsatnak phunzakip nehnak a si lo len, Satan ral lian nehnak a takin ziangtin ha kan neh thei ding. Mizan ah khan a pakhatnak kan sim zo ih ka run nolh sal duh. A pakhatnak cu Paul in a run tarlanmi ah khan, "Kei cu khenbet ka si zo," a ti. "Kei cu khenbet in ka um." Ṭongkam dangin kan rel a si len a hmaisa bik cu Calvary Cross parah kei cu Pathian in in that zo, kei cu ka thi zo ti kha fiang takin na nunnak ah ka theih le na theih a ṭul. Cumi na thei fiang i ai kei hi sual ah ka rak thi zo a si. Ka nun hlun hmuahhmuah hi a zate in Calvary Cross parah khenṭhat a si thluh zo ti hi nitin Paul in ka thi ṭheu a ti bangtukin na theihter aw leuhleuh i na fiang leuhleuh a si len cumi kha nehnak hram a pakhatnak si. Thlarau lam raldonak ah cun kha si len pacang le pacang lai buan in kha an buan aw kei cu ti thasuah lam a si lo. Voi tampi raldonak ah, sualdonak ah kan sun ṭheu khi kanmai cahnak, kanmai fimnak le thiamnak hmangin buan lawk mei, do lawk mei, ti lawk mei kan tum ruangah kan cang sual a si. A pakhatnak cu sual ah ka thi zo, sual ka thihsan zo timi Calvary Cross par i phuansuai a ummi kha nangmai hrangah na la lut ding. Cumi kha a thupi tuk lawmmam. Sa khal hi maw, ziang sa a si khal len a nungin kan ei dah lo. Kan ei, kan sual i thaw zet i kan ei theinak dingah cun a thih ta tengteng a ṭul. Cu hnu lawnglawng ah a si. Sa nung lai ei kel a si lo. Si lo sawm. A thih hnu ahcun kan suang i thaw takin kan ei si. Cuvekin kan minung mizia, kan thiamnak, kan fimnak pawl, hi pawl hmuahhmuah thuphan men rinsan a tlak lo. Sual nehnak hrang khalah a hau tuk Bawipa, nangmah lawnglawng hi a si ti i zianghman na si lo zia, mithi ruak men vek fang na si zia na theih feng pauh a si len mi cak Pathian i thil ti theinak kha na nun ah a lang suak ding a si. Sim bangin mi tampi cu kan nung tuk si, kan ti thei tuk, kan thiam tuk, kan cangvai thei tuk i curuangah sual ah kan tlu lo li ṭheu, ṭhat lonak in kan nun kha in rak neh lo li ṭheu si. Ruangah piangthar hrekkhat lawng a si lo, pastor lawng a si lo, evangelist lawng a si lo, piangthar zate hin sual lakah kan thi a si. Thlarau lam i mi cungcuang hleice lawng an si lo. Tuizan ah nangmah khal kha Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti nunnak taktak in a cohlang na zum a si ah hin cun Calvary Cross parah Pathian in a lo kheng that zo ti kha zum ve aw, cumi cu a hram a si. Laimi kan dinhmun in hiti in von sim sehla, siattom thu ah hin Laimi pawl hi Mirang ti vek le hnam dang khal in an neih lomi ngaihsak awknak le cuih si in tuamhlawm awknak dan hi kan nei ṭha zet. A kawhhran zawng in siseh, a pawlpi zawng in siseh, siat ni ahcun nasa tuk in kan buaipi in kan pang aw ṭheu. Covid boruak si ruangah duh vekin kan tuamhlawm aw thei lo i kan Lai nun mawi le kawhhran dan vek cekci khan kan feh thei lo men na. Siat kan ton caan ah hin kannih Laimi pawl hi nasa zet i ngaihsak aw miphun kan si. Cucu Pathian thu kan thlun ruang khalah si. Siat tong mithi a si le kan duhdawtmi kan u le nau, kan nu maw, kan pa maw, pakhat khat in in thihsan tikah hin a mawi thei bik ṭongkam kan hmang. Aw, ka nu e, ka pa e, mi duhdawt thiam. Aw, mi ṭha nu, aw, mi ṭha pa. Aw, ti vekin a phunphun in kan lawm aw. Cumi lawng hman si loin ziangtin ha kan ti ding. An neta bik caan a si vekin ṭongkam ṭha kan porh le kan lawm awknak ding hmuahhmuah kha cutawk ah hin kan porh in kan lawm aw ṭheu. Thusim thiam takin mithi ruang ni i mual liamsan tui thuhla an von rel tla cun hnarruh naute khi mi a ṭam in ziangtin maw sin khin mah thaw rak pehpar aw lo mi hman sehla thiam tak in mi an rel sim cun lung khi a rak hno me si. Amah lawngte cu cu hnak i thupi deuh mi cu kan dam lai rori ah kan lawm awk le kan thaw a um lai rori ah kan porh awk ding hi a thupi deuh mi si. Thih hnu ah tla hin ṭongkam thiam deuh le ṭah thiam deuh tla cun maw, ayo, ka cumi hung kir sal aw, ra kir sal aw, kan lo siang hrih lo kan ti. A ngai cu nuam zet, amah lawngte cu kan ruat dah maw? Hung kir sal sehla a thi zomi kha mual in liamsantu pakhat khat kha a thih zo hnuah hung kir sal ta sehla ziang kan bang pei. A thi zo hnu a hung kir sal a si ahcun a ṭha nawn lo. Si lo sawm. a thih zo hnu a hong thawhsal luai lo a si ahcun, pastor maw, hruaitu maw, sungkua zate in kan buai ding, in ti buai ding. Cu vekin cross parah khenbet in ka um zo ti hi fiang takin kan theih lo ih, Khristian nun hi kanmai cahnak ih nun suah kan tum, sual nehnak nun kan tum a si ahhin cun kan Khristian nun cu midang hrang ih hnoksak fang a si ding. Ka dawh sal ding. Kan Khristian nun cu midang hrang ih hnoksak fang a si ding. Kan Laimi lak ih evangelist mi pakhat cun hiti in hmun pakhat ih thu a simnak ah ka rak ngaithla ngah kherkher ih thucah a vek phun in Laimi pawl hnenah thu a sim ih, "Ka duhdawtmi pawl," a ti, "nan nun lai ah, nan dam lai rori ah nan thaw um lai ah hin kumkhua hrangah timtuah aw dingah ka lo sawm duh hai. Cu si nan nupi, nan pasal, nan fate pawl khal kha nan nun lai rori ah, thaw a um lai rori ah a ṭha thei bik in zohkhen uh. Cule nan thi a si len seherawknak le thinnom lonak zianghman tantami hnenah um lo dingin," a ti. "Nan thih tikah cun ra kir sal nawn hlah uh maw?" ti. "Nan thi cengceng a si ahcun ra kir sal nawn hlah uh maw?" ti. A dik zet a si. Mitu ka sim zo bangin thih hnu ih an ra kir sal a si ahcun ṭhatnak a hring nawn lo. Ziang maw? Kan ṭih thlang a si. Si lo sawm, mi a hnaihnok thlang a si. Mi a tibuai sawn a si. Phannak mi a thlen a si. Cubangin mi piangthar vanlam hrinnak a cotu kan zate khal sual ah a thi zomi kan si ahcun Calvary Cross parah khenbet in ka um zo, ka thi zo ti kha kan nunnak ah pom khepkhep in kir sal nawn hlah uhsi. Kan kir sal ṭheu tikah khan cumi ah Satan in remcang a rak la si. Cule kan zummi, kan pommi Thuthang ṭha feng hi a thupi tuk. Mizan khalah malte ka rel, kan fengmi parah hin si minung hi ke kan karsuah. Na feng lomi tlunah cun hna na ṭuan ngam lo. Ngaiten ti le boss maw pakhat khat hnen ih hna kan ṭuan zik hmanah kan hnaṭuan hlanah ziang si thlahlawh tla kan sut ta si lo sawm. Kan rinsan lawngah si kan ṭuan ngam. Cuvekin kan ṭhum awk ngamnak dingah hin Thuthang ṭha kan zummi tla hi feng a ṭul ngaingai. Korin kuat khatnak bung 15 cang 3 le cang 4 ah Paul in hitin a ti. Ka pom ngahmi a ti. Ṭongkam dangah, hmun dangah cun ka zummi ka thei, tiah Paul in a ti. Ka pom ngahmi atu nan hnenah a thupi bik tiah ka phuan sinmi a ti. Paul in hitawkah amah rori in a pom ih, a pom ruangah khan a nunnak ah a thupi bik timi cu daitein a umpi men thei lo ih a phuang sin. Na nunnak khalah hi sual nehnak Calvary Cross par ih na thihnak nun hi fiang tein na thei a si ahhin cun midang in thei ve seh tiah sual nehnak nun an neih theinak dingah na duhsak tengteng ding. Paul khal in Thuthang ṭha hi a pom ngai, a fiang tuk lawmmam ih a thupi bik tiin daitein a umpi men lo. Keimah lawng ka neih tak ah a tawk a ti lo, ka phuan sinmi a ti. Cumi cu ziang maw, Ca Thianghlim sungih nganmi vekin Khrih cu kan sualnak ruangah a thi a ti. An phum ih Ca Thianghlim sungih nganmi vekin ni thumnak ah thawhter sal a si. Hatawkah Thuthang ṭha kan hmuhmi cu Khrih cu misual kan hrangah kan ai ah a thi ih phum in a um ih cuih Khrih ih thihnak le phumnak ahcun nangmah le keimah khal hi kan tel ve. Tuizan caan ah khatawk rori ah khan khenbehnak ah khan nangmah le keimah kha a thi taktaktu kan si ve ti kha kan theih feng ding a thupi tuk lawmmam. Curuangah thlanhmual ah vui liam in na um zo, in vui liam zo, in phum thluh zo ti kha tuizan caan ah sim nawn aw leuh le vaw. Ruangah Paul in cuih Thuthang ṭha a zummi cu a fiang tuk ih ziangtin ha ti. Rom bung 6 cang 11nak ah nannih khal sual lamah thi taktak ah ruat aw uh a ti. Tuah na nung ko, hi na ṭong kauh kauh ko si lo sawm. Asinain sual lamah cun ziang si, thi vek rori in, thihsan vek rori in nangmah le nangmah kha na ruat aw ding. Cumi hi a thupi ngaingai ho khaw. Cumi cu nehnak hrangah a thupi bikmi pakhatnak a si. Thiam lam a si lo, cah lam a si lo, thil ti theinak lam a si lo, pakhatnak ah. Pa Teng ih thuhla in tahṭhimnak von la sehla, Pa Teng hi a mak khop mai, hnam tinin kan nei. Mizo pawl khal in an nei, Hakha unau pawl khal in an nei, kannih khal in kan nei. Hihi a ngaingai ah um taktak maw, thuanthu roling kan ti pawl ha sehla a ngaihnak ka thei lo. Asinain Pa Teng ih thuhla in tahṭhimnak kan feng theinak dingah thi ah ruat aw uh, nannih cu sual lamah thi ah ruat aw uh timi kha kan feng theinak dingah tahṭhimnak pakhat ka run rel ding. Pa Teng le a innsangnu an um ih voikhat cu a innsangnu in ziang kha lo le nau rak um aw tiah Pa Teng kha nau a umter. Cule anih kha an nu kha lo ah hna ṭuan. Cu ihsin mipa ih nau um ti pan cu nu vekin hnawi fawh ding le a ziangziang maw le nei si lo cu. Nau kha a ṭap tuk lawmmam ih Pa Teng cun a celh lo ih ai hi lawmmam ih nau a ṭap hi pakhat khat nom lonak maw, ciangkuan lonak pakhat khat te a nei si kei maw tiin nau cu a von zoh fel cu a depdep. A depdep zawn te kha a on dai ih a rak dup cu maw? A rak dup ih cule khon a rak dup lawng man si loin ti det do te khan a um. Depdep khi a phu det do cu maw? Cutikah Pa Teng cun, "E, kan fa hi a lu ah, kan nau hi a lu ah hmasi a um a si," a ti. Cule vete in namte a rak lak, namte in an nau ih thluak pawt thluh ko in kha a rak khorh thluh. Cu nau thluak rak khorh thluh ti cu a thi nau. A cangvai thei nawn lo. Nau a thi ti Pa Teng in a theih khalah thin a nuam lo. An nu a rong tlun hlanah kan nu a rong tlun tikah ziangtin ha aw ka ti ding tiah amah tein an nu ih a kawk ding le an nu ih a phun ding kha ngai ngam loin an nu ih rong tlun ding a rak bawh. An nu cu rong tlung ngaingai. Pa Teng amah sawn in, "Nunau ṭha lo ngaingai na si. Fate hi tluk dam lo besia na rori hna na ṭuansan thiam," a rak ti. Amah ih sualnak kha thei tahratin an nu na kawk ding kha ngai ngam loin amah in sual a puh. An nu a lung a hring ih ihkhun lam a va pan cu an fate cu anih dai tein zianghman cawlcang nawn loin a va hmu. Cule ni a sak zo ruangah a thi men lawng hman si loin an fa kha a rim a thu ih a nam zo. Cucu an nu cu a thinheng tuk lawmmam ih mi santlai lo taktak na si. Kan fate na thah hi a ti. Pa Teng ve cun ka that lo. A lu ih hmasi a ummi kha, cumi kha ka coih sawn a si, cumi kha zoh men hi a thih zo hi, na thah a si hi, a rim tla a thut hi, a ti an nu cun. Ai Pa Teng cun, ai, mithi cu an rim a thu maw? Si e, zo aw la hi, a rim tla a nam zo, a thu zo hi. A hnathlam ah khan mithi hi an rim a thu maw timi kha a um ringring. Cucun ti ngaihnak a um nawn lo ih an fa cu an phum. A thaisun ah cun an nu cun lo ah a fehsan lala ih Pa Teng amah lawngin a rung um. A pum a nuam lo deuh ih a hnuai lam ihsin thil pakhat a pawt put a ti. Cumi cu nan thei cio ko. Minung in kan neih thluhmi a si. A hnuai lam ihsi khan kha awn pakhat kha put tiin a pawt ih cumi a rim kha rim thianghlim le rim thaw a si lo. A rim kha a thu. A rim kha a nam. Cutikah Pa Teng khan a thinlung in, "E, kan nu in mithi cu an thu, an nam," a ti kha. "Kei hi ka thi si lo maw?" a ti. Cule vete khan an tualrawn ah cun a suak ih tualrawn rori ah cun sunfui a rak it ih cang lo rori in an nu a ra tlung ih an nu cun, "Pa Teng, ko rero," an nu cun sawn lo lawlaw. A ṭhang a ṭhang duh lo, a si lo len a tho a tho duh lo. Ziang ruangah so cuti um? A san cu Pa Teng khan mithi cu An thu ti an nu ih a timi kha amai hnuai lam ihsi pawtmi thu kha a theih tikah kei hi ka thi a si hi a ti. A thi lo rori kha thi ih a ruah awk ruangah khan a nammi, a thumi kha, amai hnen ihsi suakmi kha, a thi lo rori kha thi ih a ruah ruangah, thi ih a zum awk ruangah, cutiin an nu ih a kawh mengmang khalle tho nawn lo ih a umnak san kha a si. Ngaingai tein tile a thi lo nain a thi in a zum awk ruangah, a thi in a pom awk ruangah khan cuti a umnak si. Kan von fiang thei maw aw ka sim duh san. Curuangah Paul in, "Nanmah le nanmah kha sual ah mithi ah ruat aw uh," a ti. Tuah nang khal na ṭong ko, na nung ko, na cangvai rero ko, asinain sual ah kei hi Pathian in in rak kheng bet zo, ka thi zo, tiin na ruat aw a si ah hin cun, thinhengnak ding, phuba laknak ding, ṭhatlonak, sualnak von tuah ding kha ka thi zo sisi kei cu, tuihnungtu hi cu kei ka si nawn lo, Khrih a si ti kha na von fiang a si len. Cui na theih fengnak khan cumi sualnak kha tuah lo dingin a lo kilkhawi ding. Kan theithiam thei ko ding ka zum. Kannih cu hihi ka kut, hihi ka ke kan ti ih, ziang hmuahhmuah hi kei cu ka thi zo, ka cem zo, hi tui ka kut le ka nun zate hi cu Bawipa ih kut, Bawipa ih ke a si zo ti hi kan thei nawn lo, kan ruat nawn lo. Hihi ka kut, ka ke kan ti, ka ka kan ti, ka thiamnak kan ti ruangah cumi cia khan sual ih kan tluk ṭheunak a si. Ruangah nanmah kha tuah nan ṭong ko nain sual nehnak nan neihnak dingah cun thlemnak a phunphun in ra khal sehla, himi hi kei cu ka thihsan zo, hitawk ah hin ka thi zo, na ti thei a ṭul. Cumi kha na theih feng tengteng le na nunnak ah na sim awk ringring a ṭul. Mizan ih ka sim bang khan kan thinheng ringring tla hi kan thih lo ruangah a si. Thinlung ih cinat lonak, mi huatnak kan pai ringring tla hi kan thih lo ruangah a si. Mi ruak khi va beng hman, a cal ah va kin kauh ki hman, ziangtin hman a lo sawn lo ding. Cumi kha a sup awk ruangah a si lo. A thinsau ruangah a si lo. A thih ruangah a si. Si ko lo sawm. Cuvekin nang khal sual lamah hi ṭhat lonak ah hin ka thi a si ti hi Paul in khenbet in ka um zo, ka thi zo a timi kha na nunnak ah fiang takin na thei fiang ih nangmah le nangmah cumi kha na sim, na theihter aw a si ah hin cun, a kei Henry men hi maw, mi thuruak men ho khawk a si. Hngal ding a um nawn lo ti uh law, porh awk ding a um nawn lo ti uh law, Satan ral lian le a ziangziang maw khal ka cahnak in ka neh lo ti cu mithi cu a fiang zo cu. Cutawk ah cun ka nun a simi Khrih kha ka zeizongza ah a rung phuang suak aw tang ti si. Cumi si loin maw, na tisa felnak in, na taksa zuamnak in, sual maw, thlemnak maw, tukforhnak neh na tum a si len, duhdawtmi unau, midang in an lo celh lo ding, na nupi in an lo celh lo ding, na pasal in lo celh lo ding. Nangmah vek rori in an fel ih an zuam thei lo le ziang si. Midang kha na hmu tisa thluh ding, midang kha na ngaih lo ding. Thungai ho khaw. Na pumpek awk thei tuk le ziang si, a pumpek aw thei lo pawl kha na hmuhsuam ding ih torhmawh zet, komhar zet minung ah midang hrangah phurrit ah na cang ding. Na ṭuanbangnak kha midang hrangah ziang si, ngaihar le tluknak le bahnak tiangah a cang ding. Asinain kei cu ka thi thluh zo, atu ih a nungtu, a cangvai rerotu, a khawm aw rerotu, a pe aw rerotu, a sermon rerotu, a cangvai rerotu hi kei ka si nawn lo, kei cu ka thi zo. Kei ka si nawn lo, Khrih a nungtu cu Khrih a si zo ti kha na von feng a si ah hin cun, ziangkim na tuahmi ah hin hminṭhatnak khal na hawl a ṭul lo. Mi an lo lom le lom lo khal na buai lo ding. A zate in Bawipa sunlawihnak na pe ding ih Bawipa in cutawk ah a lo runsuak ding. Aw, curuangah Paul in, "Kei cu Khrih thawn khenbet in ka um sihmansehla ka nung," a ti kha. "Ka nung," a ti. "Kei ka si nawn lo," a ti. Cumi hi tuiṭum ih kan zirmi Pathian thu hi ka ruat rero ih a ngai nuam ciamco lem lo. Thil dang ni dang crusade vek ih kan ṭuan ding kha ti kha vek lam a si lem lo. Khristian nun thuk a si himi hi. A ngai tla he nuam tuk lem lo. Asinain a thupi zetmi Pathian lungawi zawng le sual nehnak nun neih na duh ahhin cun himi thu fiang tein na theih lo a si len na buai ringring ding. Na ṭanlak thei sung, na thlacam thei sung, na zuam awk thei sung kha khami kha sual neh ah na ruat aw ding a si lo. Tisa ṭanlaknak ringring, zuamnak ringring a si. Rei na daih lo ding. Malte na bang deuh le vete tlusia ah na ruat aw ringring ding. Cumi a si lo. Ruangah tuiṭum ih kan zirmi Khristian nun hi ngainuam ciamco lam cu a si lo nain sual nehnak nun kan neihnak ding le nehnak thawn nitin ke kan karnak dingah hin cun a thupi tukmi a si. Khenbet ka si zo, khenbet na si zo, na ti aw ve thei maw? Tuih na mize ṭha lo hmuahhmuah pawl zate khal kha khenbet thah thluh a si zo. Tuih a ṭongtu, a nungtu, a cangvaitu kha Khrih nangmah ih a nungmi, a ummi sawn a si ti kha na von theih fiang a si len, na tuahmi ziangtinkim a ṭha a sia hmuahhmuah kha credit sunlawi upatnak zate Bawipa na pe ding ih, cutiin nangmah ah Pathian hmel a langsuak ding, nangmah ah Pathian aw a langsuak ding, nangmah ah Pathian sunlawinak a langsuak ding. Curuangah ngol ding awm ang khalah na ngol lo ding, thinhengnak ding awm ang khalah na thinheng nawn lo ding. Ziangah maw, kei mi ruak men ka si si, keimah ah a nungtu hi Bawipa a si zo na ti ding. A thupi tuk si. Aw, a si len, a pahnihnak kan feh ding. A pahnihnak ah ziang maw? Kei ka si nawn lo, Paul a ti. Khrih cu keimah ah a nung sawn a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Sual nehnak fiangte kan neih theinak dingah hin cun ka sungah hin Khrih a nung a si. Kan sungah hin Khrih a nung a si ti hi fiangtein na theih a ṭul. Cuih na sung ih Khrih a nungmi kha nangmah ih a umtu kha fiangtein na theih a ṭul. Paul cun amah rori kha fiang, a nungtu kei ka si nawn lo, ka sungah Khrih a nung a ti. Tuizan ah Khristian kan si thluh ko, cutin na ti thei maw? A nungtu kei ka si nawn lo, ka sungah Khrih a nung na ti thei maw? Maw tuih na nung na pek awknak na ṭuannak zate kha nangmah ha. Ka sungah Khrih a nung a ti le vete cun a ziang zongza hmuahhmuah kha Khrih hnenah, Khrih sunlawinak ah, Khrih hrangah, Khrih lam hoi a si thluh zo. Cumi hi nehnak nun a si. Johan kuat khatnak bung 4 cang 4nak ah, fale tla, nannih cu Pathian ih ta nan si ih, cu pawl cu nan neh zo a ti. Ziang maw nan neh zo a timi ah thlarau lam sualnak, thlarau ṭha lo, khawvel mi pawl sung ih a ummi zumlotu pawl uktu, cumi pawl kha ziangahtile nanmah ih umpa cu leitlun ih umpa hnakin a nasa sawn a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Tuih na nun lo uktu na sung ih um kha, na sung ih um Pathian kha khawvel thlarau hnakin, khuavang hnakin, sualnak hnakin a cak bik a si ti hi fiang takin na thei a si ahhin cun rinsan loin na um thei zik lo. Kei tla hi Kawl ṭong hi a cang le thiam aw nawn in ka ruat aw ve ṭheu ih. Asinain ka thiam lo zia hi a thiam tak pawl lak hi ka um le ka mang aw ṭheu ih. Cucaah ah hin cun ka ṭong duh lem lo, a thiam pawl kha ka ring men, nanmah ṭong uh ka ti. Ti ngaihnak um lo ih a thiam dang an um ve lo le khon cun a ṭul tikah ka ṭong ve ciamco a si. Thiam tak an um a si le ka kiang a ṭong duh lem lo, anmah ka ring men. Kan theihthiam ko maw? Cu kan sungah Khrih a umnak san hi mi ṭawnṭai, mi cak lo, mi thiruak men kan si ruangah nitin kan nunnak ah nehnak nun kan neihnak dingah hi khawvel ih a ummi thlarau sia hnakin, Satan hnakin a cak sawnmi na sung ka sung rori a um ti na feng a si ahhin cun cumi parah na ṭhum aw ding ih cutiin na sung ih Thlarau Thianghlim kha a cangvai ding si. Na sung ih umtu Jesuh Khrih kha a cangvai ding si. Christmas tikcu caan tla kan thleng. Immanuel Pathian timi cu Pathian kan hnen rori ah a um tinak si. Ruangah tuizan ah hin piangthar zatin kan sungah Pathian ih thlarau a um, Jesuh Khrih thlarau a um a si len Thlarau Thianghlim a um ih cumi cu nehnak nun in petu a si. Cumi cu nehtu a si. Nangmah ih zuamnak a si lo, nangmah ih ṭanlaknak a si lo. Rom bung 8 cang 9nak ah zokhal Khrih thlarau a nei lotu cu Khrih ta a si lo timi kan hmu. Hitin a Bible bung cang kau deuh in ka run siar ding ih, nannih cu nan minung sinak ih duhmi vekin nan nung lo. Pathian ih Thlarau cu nan sungih a um taktak a si ahcun Thlarau ih fialmi vekin nan nung sawn a si, a ti. Zokhal Khrih Thlarau a nei lotu cu Khrih ta a si lo. Nan ruat dah maw? Mi piangthar kan danglamnak hi ziang ha mi piangthar lo thawn ti si len, mi piangthar cun kan sungah Khrih Thlarau, Thlarau Thianghlim, Pathian Thlarau kan nei. Mi piangthar lo pawl cun minung thlarau lawng an nei, Thlarau Thianghlim an nei lo. Curuangah kannih cu Khristian nung ih nung suak ding hin, Pathian lungawi zawng ih nung suak ding hin, rundamnak ah tuah theimi zianghman kan neih lo vekin Khristian nun khalah tuah theimi zianghman kan nei lo. Za ah za, Thlarau Thianghlim lo le Pathian parih ṭhumawknak lawng hi Khristian nun hlawhtling nehnak nun kan nun theinak um sun a si. Kan feng theinak dingah hitin ka run ti ding. Rundamnak khal a lak, a lak ih pek kan si. Jesuh Khrih ih hnaṭuan ṭhehmi parih zumnak hi kan cohlanmi a si. Khristian nun khal hi kanmah ih zuamzuamnak parah a si lo. Cuih Jesuh Khrih cahnak parih ṭhum aw ih neh vivo a si. Nangmah kha na pumhlum in Thlarau in a lo luah khat ih na nunnak pumhlum Khrih in a lo neh a si len, na nunnak ah khan Khrih ih cahzia huham kha a lang suak deuhdeuh ding. Nangmah a ziang titi maw si, na tal ih na zuam in a si lo. Curuangah si Thlarau Thianghlim ih kha a thupitnak ta. Tuzan cun kha lam cu kan zoh tam lo ding. Nangmah kha zianghman ka si lo ti kha na von thei aw deuhdeuh ding ih, mi cak Pathian parah, Thlarau Thianghlim parah, Jesuh parah na ṭhum aw deuhdeuh a si len, amah ih cahnak kha nangmah feh tlangin Pathian kha a cangvai ding si. Voi tampi cu Khristian nun ih nung ding hin kan sungah Thlarau a um kan ti nain Pathian parah, Thlarau Thianghlim parah kan ṭhum aw nawn lo ih kanmah tein tuah ciamco kan ti, kan zuam ciamco, kan ti thei lo le kan ti maw lo thu. Curuangah tisa ṭan ih ṭan ciamco tla hi maw midang hrangah mi tivuivai tawk cia a si. Midang siatsuah tawk cia kan si tuzan caan ah. Nangmah ih a phunphun in a cang a si lo. Na sung ih Jesuh Khrih, na sung ih Thlarau Thianghlim kha cangvaihter, hmunhma ken sawn kha rak si. Von ruat hman uhsi. Israel mi pawl kha Egypt sal sungah an tang. Anmah ih cahnak in ziangti zawng khal an suak thei lo. Nain Pathian in a run suak. Ziangtin a run suak? Tuu thisen hmangin si lo saw. Tuu thisen hmangin a run suak. Anmah ih zuamfelnak ṭhatnak pakhat hman a um lo. Cumi cun ziang si, kannih khal Satan kut sung ih ta, sual sal ih ta, khuavelnak ih ta, kan Bawipa Jesuh Khrih a thisen thianghlim in amah ih nun rori in run suak. Kan tuah a tel lo. Cuih thisen zarah tlengfai kan si. Cuih thisen zarah kholhfai kan si. Cuih thisen zarah kumkhua rundamnak kan co. Curuangah porh awk ding, suan ding pakhat hman kan nei lo. Bawipa lawng siar lo. Asinain ruat hnik uhsi. Israel mi pawl kha Egypt ihsin an suak. Thisen zarah, tuu thisen, kan Bawipa Jesuh Khrih thisen hmuhsaktu. Nain ruat hman uhsi. Egypt in an suak nain rei lo te ah thluntu, dawitu an sawm lomi ral an nei si. Faro a ralkap pawl in rangleng in dunglam in an run dawi ih an ṭih. Curuangah ziangtin si? Ziangah so hitawk ah hin thi lak ding men in in hruai? Mipi an phun ciamco. Khai ṭum ih Pathian runsuahnak kha zoh uhsi. Anmah ih cahnak si maw? Anmah ih huham thil ti theinak si maw? Lamlam an khur si. An hmailam an zoh tipi sen, an dunglam an zoh Faro ralkap. Ziangti zawng khal in nun khuasuahnak ding, nehnak ding lamzin a um lo an ti. Cutikah Mosi cun Pathian a dawr ih Bawipa a hon ron ih Bawipa ih hnenah a harsatnak, an tonmi harsatnak thuhla a hon thlen ih Bawipa na timi cu kianghrol kha tipi parah thlir aw ti khan kha Pathian a ti. Cumi hlante a sim tami cu nannih ih tuah ṭuan ding pakhat hman a um lo, dai ziar tein Bawipa ih runsuahnak a rung lang dingmi cu hngak uh, a ti. Mosi in Pathian a dawr timi te kha, Mosi in Pathian a dawr a timi te kha kan vun sim dingah ka duh. Mosi in Pathian hnenah a hon sim ih, cule vete in Izipt sal ihsin an suak ih, hinah Tipi Sen harsatnak an ton khalah Bawipa Pathian in amai huham le cahnak thotho in leiro ih feh vekin a runsuak lala kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui nun hi Khristian nun khal hi kan cahnak in kan nung thei lo. Kan sungih a umtu Thlarau Thianghlim, in ciancilhtu Pathian Thlarau, kan sungih a nungtu Jesuh Khrih Thlarau, cumi hi rinsan hna, a sawm hna, a kawh hna, a ṭhum awk hna a thiamtu pawl hi ziangvek dinhmun khalah nehnak thawi a leng theitu kan si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui nun kha na kaih ngah ding le ka kaih ngah ding hi a thupi tuk lawmmam. Tuah na sungah hin nangmah rori ah khawvel thlarau, Satan thlarau hnak ih tum sawn Thlarau Thianghlim Pathian a um ih, cumi cu na sawm maw? Cumi cu na ṭhang maw? Korin kuat khatnak bung 15 cang 57nak. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih zarih nehnak in petu Pathian hnenah lungawi thu um seh, tiah Paul in a ti. Nehnak in petu Pathian kha kanmai sualsuah a ti lo, kanmai supawk khal a ti lo, kanmai zuam khal a ti lo. Na sungih a ummi Thlarau Thianghlim Pathian na cangvaihter ih, Pathian na sawm ih, Pathian in a lo uk ih, Pathian na nunah thu a neih le vete in, thlemnak khawsia le ramhuai pawl khal an zam ih, nang cu nehtu ah Pathian a lo tuah a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Serthlum hi thingthei lakah hin ka duh zetmi a si. Malaysia um nuam ka ti ve em em mi pakhat cu Chinese New Year hi si. Chinese New Year caan ah hin hleice in serthlum a tam cu. Kannih a lenglam ih hnaṭuan lo khal hi kan member tete, ziang si Tuluk boss pawl in an rak lo pekmi tete tla kan rak co ban ve, member in pekmi voi hnih khat kan rak ei ban ve. Cule khatawk ih a ra pawl cu an tum ṭha ngaingai ti kiar kiar ti vek tla si. Cule 99 ah tla, 99 ah tla khan a kawmte a um ih, serthlum hi thingthei lak ih ka duh zetmi, ka khawh thei lomi pakhat a si. Serthlum kung le a rah khi ruat hnik uhsi. Serthlum thaw ka ti zet, ka duh zet. Tuizan ah ka von rel hmanah hrekkhat cu nan cil nan vol in ka lo hmu e. Nan mawh lo, a thlum thaw tuk sisi. Ruat hman uhsi, serthlum a kung a um ih, tuisun ni tiangah serthlum hin, serthlum ka rah lo ding ih sunhlu ka rah pang ding ti a phan lai ka thei dah lo. Mi rel kha ka thei dah lo. Serthlum kung kiangah hin ka vak tam ve ko, Laitlang khalah. Keimah ihsin ziang kha lo le, serthlum si loin sunhlu a rah pang ding ti ka phang, thla in campi uh khal a ti ka thei dah lo. Serthlum hin rah sual in a rah pang ding ti phang ih a ṭah le a donhar khal ka thei dah lo. Serthlum kung kiang ih Laitlang lam ih ka feh khalah a um kel in, a din kel in, anih cu a ding men. Serthlum in rah a rah, rah a suah, a rahnak hi thil dang a si lo. A kung sung ih thi le tha pawl hmuahhmuah ihsi khan serthlum in ti a pai ih rah suah, a run rah suak sawn a si. Serthlum thingkung a sinak sungin a sung ih thi, a sung ih tha, cumi pawl khan amah a serthlum ih ṭan a lak ciamco ṭul loin a kung sung ih cahnak thi le tha zate khan ser kha a run rahter mai a si. Kan fiang thei ko ti. Amahte zuamnak pakhat hman a um lo, anih cu a ding men, a um men. Asinain serthlum sung ih thacahnak pawl hmuahhmuah khan serthlum kha rah ko in a run tuah a si. Nang le kei khal kan Khristian nun ah hin cu vek a si. Nangmah ah Jesuh cu a ropitnak thawn, a huham thawn, a sunlawinak thawn, a power thilti theinak thawn a ceng zo, a um zo ti hi fiang takin na thei ih, cumi parah na ṭhum awk tinte in khuitawk hmun le ram khalah nehtu ah Bawipa in a lo tuah ringring ding. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Korin kuat khatnak bung 15 cang 57 ka siar sal ding ruang ti ko si. Nehnak in petu Pathian hnenah lungawi thu um seh a ti ho kho. Kanmah te zuam a ti lo, nehnak in petu a ti. A va thupi ve. A si len kan sungah Jesuh Khrih cu a um ih zianghman tuah loin kan um ringring men ding maw si? Kan to hnut ni men ding maw si? Kan it ringring men ding maw si? Ziang so ṭuanvo kan nei? Ziang so kan tuah ve ding? Nang le kei in nehnak kan co theinak dingah cun cutawk zawnah kan sungin mi cak a cangvaih theinak dingah ziangtin maw Bible siarnak le thlacamnak thawn cui kan sungih a ummi Pathian nung kha kan pehtlai ringring ding pangte. Amah thawn na feh tlang ding ih amah le amah kha nangmah ah a rong phuang suak aw ding ih a huham thil ti theinak kha a lang suak ding a si. Cutiin nehtu nun kha nangmah ah a lang suak ding. Khrih zarah nehnak kha a takin na co ding. Ṭongkam dangin kan rel a si len kan thlarau rawl a simi Pathian hnenih thlacam Bible siar hi kan thawt tuk lem lo hmanah daithlan loin kan tuah peh ringring ding. Tufang khalah hin von ruat rero vaw. Sual in a lo neh ih sual sungah nuam tukin na tlangleng a si len zingah thla na cam lo a si men thei, na it tlai tuk a si men thei, Bible na siar lo a si men thei, thlarau lam thu na ngai lo a si men thei. Nang le kei in kan tuah dingmi cu tisa ṭan ih ṭannak ciamco si lo. Kan nunnak hrangah hin loh theih loin rawl kan ei a ṭul bangtuk hin hi Pathian thu a simi kan thlarau rawl hi kan ei ding ih cahnak hrampi a simi kan Pathian kha thlacamnak in kan pehtlaih ding ih Bawipa kan ti ding ih kan harsatnak tla kan sim ding ih culen mi cak Pathian na sungih ummi kha huham le thil ti theinak thawn na nunnak ah a rong lang suak ding ih cumi cu khuasia le Satan khal in an ngam lomi mi cak na sungih um Jesuh kha si. Kan fiang thei ko ti. Curuangah Pathian thawn pehzom awknak nei loin a ziang ti zawng khal in um aw. Na sung ringring ding, na sung ringring ding a theih lo. Na sungih mi cak Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim a cangvaih lawklawk a si. Johan bung 15 khi a fiang tuk lawmmam Jesuh in hitin a ti. Cang 1 ihsi in cang 5 tiang kha ka ron siar ding, ṭha tein kan ngai hman ding. Keimah cu sabit hri ngaingai ka si. Sabit hri. Ka Pa cu hmuan neitu a si. Tawkah Jesuh in keimah cu sabit hripi ka si. Ka Pa kha hmuan neitu, hmuan zohtu, hmuan cawmtu a si. Ka sungih rah a rah lomi hnge tla cu a tan ṭheh ih a rahmi hnge pawl kha a thiannak dingah le rah tam sinsin in a rahnak dingah a hnge ṭha lo pawl kha a tansak. Aw. Grep in rah a rah theinak dingah cun rah thei lo ih a tuahtu pawl a hnge ṭha lo tete pawl kha Pa in a thianfai a ti. Na nunnak le ka nunnak khalah cu vekin kan nunnak in kai awktu pawl a phunphun kha Pa Pathian in in thenfai caan a um ve. Curuangah a si, harsatnak kan ton hi a ṭha, damlonak kan ton hi a ṭha. Khristian nun ih tluang purpau ih a feh ringring pawl khi zoh ah thlarau lam nun ah an nun a rau duh zet so kho. Piahtana harsatnak zianghman na neih lo ahcun zohhman aw, na thlacam a mal zet men ding. Curuangah na nun ah a bal ih ṭophnok a um asile Pathian in a lo thianfai ding, a lo hleuh ding, a lo them ding. Cuvek pawl Bawipa in a lo hleuh, a lo them caan ah harsa na ti ding. Asinain na hrang ṭhatnak ding a si. Nannih tla cu thu ka lo zirhmi thawngin nan thiang zo, dungthluntu pawl a relnak si, mi piangthar a relnak. Keimah thawn a ti, pehzom aw uhla, kei khal nanmah ka lo pehzom ve ding. Khristian nun ah a thupi e, aw Thlarau Thianghlim ti cingcing kha si. Zingah, sun ah, zan ah, lamzin ah na ṭuan Bawipa Pathian in a lo pehzom ve ding. Sabit hnge cu amah te lawngin rah a rah thei dah lo. Sabit hripi thawn a pehzom awk lawngah a rah thei si. Himi khal kan fiang thluh, kan von mitthlam thei ko. Sabit rah bawr pauh khi zoh aw, a kungpi tha ihsi ra thluhmi si. Amah ten sabit in a sang aw dah lo. Rah dingin, a beu suah dingin zianghman a ti dah lo. A kungpi ihsin a si. Kan kungpi a simi, kan sung i ummi, kan hrampi a simi, Bawipa thawn kan feh tlang, kan pawlkom aw, thla kan cam, a thu sungah na nung a si len. Cumi cu thlarau lam raldonak i nehnak hrampi a si. Hmun hlapi a si lo, na sungah Khrih a um, ka sungah Khrih a um. Ṭongkam dang kan rel a si len, ka sungah Thlarau Thianghlim mi cak a um, na sungah Thlarau Thianghlim mi cak a um. Curuangah keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo. Nitin na nunnak ah cuih na sung i ummi Thlarau Thianghlim kha rinsan na thiam lo i, na sawm thiam lo i, nangmai thluak tisa fimnak in ziang hmuahhmuah na tawlrel thluh tum a si len, Mirang in burn out an ti, stress na nei ding. Na thin a bang ding, na awlok song ding. Stress timi tulai san i natnak phun ṭihnung um zet, mi tampi beidong an um khi. Thil dang si lo. Kanmah in bawmtu, in runtu, in caktertu, sunglam i Thlarau Thianghlim Pathian rinsan le a par i ṭhum awk thiam lo pawl an si. Ziangtlukin na piantharnak a rei, Pathian thu khal thei viau khal si awla, na sung i a ummi Jesuh Khrih a si lo le Thlarau Thianghlim Pathian, cumi sawm hna, cumi pehzom dan na thiam lo a si len, sual nehnak nun na nei dah lo ding. Khristian nun hi amah Pathian thotho i hnaṭuan a si. Kan nunnak i hmunhma kan peknak hmangin amah in nehnak hna ṭuan. Cang 5nak ah keimah cu sabit hri ka si i nannih cu a hnge nan si. Zokhal ka sungah a um i kei khal a sung i ka um cilhmi cun rah tampi a rah ding kha. Nangmah le keimah cu in um cilhmi kan si. Curuangah rah kan suah lo a si le ziang si, hmunhma kan pe lo tinak a si. Kan nunnak ah a cangvai dingin hmunhma kan pe lo. Thlarau Thianghlim kan riahsiater, Thlarau Thianghlim kan ron lo tinak a si. Thlarau Thianghlim na ron, na sawm a si ahhin cun ziangkim na tuahnak ah rah suah ding hrimhrim cu na nunnak um dingmi si. Ziangah maw a lo cencilhtu a cakmi Pathian na nei. Asinain a timi cu Pathian in ziangah tile keimah tel lo cun zianghman nan tuah thei lo. Pastor pakhat hi voikhat cu biakinn sungah thenfainak hnaṭuan ṭuan tumin dawr i ta vacuum khi lei kan thei ko ti, vacuum khiti kan biakinn sung kholhnak caan ta kan hman ṭheumi kha. Cucu biakinn kholh dingin, biakinn tifai dingin a tim a tuai asinain cet a nung thei lo. Ai, ziangtin so a va mak ve. Atu te rori ka lei i ziangtin kim pheking le a ṭha thluh. A ṭha thluh fawn ziang ruangah so a nung thei lo. A mang a bang tuk lawmam. Member kawhhran upa pakhat cutiin hna le ṭuan thei ta si lo i buai zet i um lai ah a rong lut. Kawhhran upa pakhat cun a von zoh, a von zoh i, "Ai sapa, thil pakhat a thupi zetmi na tuah ual lo," a ti. "Ziang so?" a ti. A von zohpi cu, "Plug sungah na bun ual lo," a ti. "Plug sungah na bun ual lo," a ti. Cule vete cun plug sungah khan kha an von connect le vete cun a on vur a va i a nung a si. Na an ṭuan thei. Na sungah Pathian Thlarau a um i na sungah Pathian um khal sehla, cui Pathian na sung i ummi cu nangmah in na pehzom lo, na pehtlai lo, na sawm lo a si len, na nunnak ah hna a ṭuan ding zat a ṭuan lo ding. Anih cu a nun a nem tuk i by force a hmang dah lo. Na thinheng lai fangah sawm hnga law a lo bawm ding. In bawm tam ho khaw, in theih bangtuk in pastor kan si tikah kan hni ringring thei ce lo pi. Voi hnih khat innsang piahtana kan neih caan a um, voi hnih khat member lam in a phunphun in, "Khai a tisa tuk aw, a cuti khat i," in ti caan a um ve. An mawh lo, kan famkim lo cuti. Minung hi maw voi hnih khat cu mah le mah rori man kan diriam lo ṭheu ti au. Curuangah pastor kan si tik khalah hin piahtana, harsatnak, relsiatnak, dodalnak, sisiknak a phunphun kan tong lo a si lo, kan tong ve. Asinain cumi lakah mualpho lo tein tuisun ni tiang kan um theinak thil dang a si lo. Lamzin kap ah in ti thinheng a si le, "Bawipa, ka thinheng tlat mai hi, Thlarau Thianghlim, ka lo ṭul a si kan ti le ve ten cop cin in Thlarau Thianghlim in bawm chih hngal i nehnak in pe ṭheu a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Nang na sawm dah lo ruangah si, na thinhengnak kha na pai ringring i nangmah ten phisin na tum i a hnok deuhdeuh si. Lo bawm theitu Thlarau Thianghlim von sawm aw, von ṭhang aw, von pehtlai aw, a thu thlun aw, a thu sungah von nung aw. Cumi cu nehnak a si. Ruangah Khristian nun i nehnak cu mailam i cangvaih ciamco, zuan le khir ciamco a si lo. Thlarau Thianghlim par i ṭhum awk i nun kha a si. Himi zawn ah von sim peh ka duhmi cu, cu lawng hman si loin nang le kei hrangah a thupi zetmi cu nitin kan nunnak ah Pathian mithmai zoh i Pathian mithmai hawl a si. Cumi cu nehnak thotho a si. Zo i mithmai kan zoh, na zohmi hi a ngai tein mifim, milian, mithiam pakhat hmel a si lo. Nang le kei kan zohmi cu kan sung i a umtu Khrih i mithmai, Thlarau Thianghlim Pathian i mithmai a si. Hebru bung 12 cang 2 khalah kan zumnak a thoktu le a famkimtertu Jesuh kha cat loin zoh uh a ti. Zumtu nun cu leibi hiti i feh kha si lo, vanlam zoh i Pathian zoh i feh si. Leilam zoh in na tlin lonak, na fel lonak, na sambaunak, na harsatnak, thlemnak, sual pawl na zoh ringring a si len na buai ding. Cumi si loin vanlam Jesuh Khrih na zoh a si len na nunnak ah nehnak na co ding a si. Curuangah sual hi kan von tlansan theimi khal a um men thei. Voi hnih khat kan von hrial ngah caan khal a um men ding. Asinain ṭha tein ruat hman. Leilung tlunah sual a um lonak pakhat hman a um lo. Na fehnak kipah sual a um thluh. Tlansan, sup, hrial. Cumi pawl na tum a si len a thla a zarh tiang lawng na tlin ding i a lo neh sal lala ding. Cu hnakin cui sual thlemnak, thinhengnak, mi tawhnak, mi vuak duhnak, Satan tukforhnak a rat le Jesuh si maw? Jesuh si maw? Jesuh hnen khen aw. Mizo hla pakhat kan sah ṭheumi, Lal Isua hnenah, Lal Isua hnenah ka thlen ngei ang ka phurrit zong hi. Himi sual nehnak a si, phurrit nehnak a si. Na harsatnak kha Jesuh si maw? Jesuh hnenah thlen aw. Van ah Pathian thawn kan ton awk tikah ka sim ding ti kha van thlen hnak hlah, na sung tuk ding. Hi lei rori a si maw? Hi rori ah hin mi hla ka soisel hran cu ṭhat a si lo kho. Hai hla kha van ah Pathian thawi kan ton tikah leilung i thil ummi Bawipa hnen ka sim ding. Ziangah so tu ah kan sim lo? Van khalah kan sim ko ding e, asinain maw? Kan sung i Thlarau Thianghlim Pathian, Pathian in peknak san hi, hi lei i sual ral, thihnak, harsatnak, buainak, dodalnak phun zakip lakah nehnak thawi kan nun theinak dingah a ho kho. Atu rori ah ṭhang aw, atu rori ah sim aw. Hnak hlah, na sung tuk ding, na sung tuk ding. Thlarau Thianghlim Pathian sim aw tu ah. Mi pakhat cu hiti hin a si len, misual pakhat Jesuh Khrih rundamnak a co zomi kha, Pathian a zum zotu kha Satan in a sangka run king sal in, Satan a sungah a nun rong ti buai tum sal sela, a ziangtin so cui Satan cu na ti ding timi thusuhnak mi pakhat in a phitmi cu, ka phang lo, koi ka poisa lo. Keimah ah Jesuh ka sungah um zo ruangah Satan cun ka thinlung sangka run king ko seh, ka inn umnak sangka khal run king ko seh. Keimah va cangvaih ka tum lo, Bawipa, Satan in in rong king e, nangmah in phisin sak aw ka ti ding a ti. A mawi ho kho ti uh law. Cumi hi thlacam sung lawng si hlah seh. Na nitin nunnak ah cumi kha na keng ringring, na sung i ummi Thlarau Thianghlim a cakmi Pathian thawn nan pehtlai aw, na sunzawm i na nunnak ah a cangvai a si ah hin cun nehnak cu na ta a si ringring. Ziangah maw a neh thei lomi pakhat hman um lo, neh thluhtu Pathian a si. Aw, A pathumnak le a neta biknak ah nehnak nun kan neih theinak dingah ziang si Paul ih a simmi hmuhnak ih nung lo in ziang si zumnak thawi kan nun a ṭul. Zumnak in nung aw ke ka ro. Hitin Paul ih a ti, tisa ih atu ih ka nun hi i duhdawt ih ka hrang ih a pe awtu Pathian Fapa rinnak in ka nung a ti. Paul in fiangte a theihmi cu Pathian hin i duhdawt tuk ti hi a fiang. Ziangtluk in i duhdawt ti si len, neihsun fapa rori hman i pe siang a si. Ṭongkam dang in kan rel a si len, Pa in Fapa Jesuh Khrih a duhdawt tluk rori hin Pathian hin i duhdawt ti hi fiang takin a thei. Duhdawtmi unau, tuizan caan ah na sinak vekvek in danglam dah lo ih a lo duhdawttu hi Pathian a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian in a lo duhdawt tuk, Fapa Jesuh Khrih a duhdawt vek rori khan nangmah a lo duhdawt, Jesuh in ziangtluk a lo duhdawt, a nunnak rori a lo pe. Cumi hi Khristian nun ih nehnak hram a si. Curuangah minung hi maw in huatu hnakin in duhdawt ti kan theih fengmi kan rinsan hau ko. Mi pakhat in in duhdawt ti hi a mithmai in maw, a ṭongkam in maw, a nunnak rori in a piah ih kan rinsan a si ahhin cun, kan theih feng a si ahhin cun amah rinsan lo in kan um thei lo. Ziang ruangah so Pathian par hi kan ṭhum awk thei lo ti si le Khristian nun ih kan buai ṭheu hi. Pathian in in duhdawt pei maw, in duhdawt ngaingai pei maw, Pathian in in duhdawt zia kan feng lo ruah a si. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti na cohlan le vete khan Pathian in mi thianghlim ka fahniang a lo ti. Mi mawi, mi ṭha, mi duhnung, rocotu tiah a lo ti zo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kan va phu lo tak em. Curuangah kan samphang khat khal hi in siarsak fekfek hi. Pathian hmuhnak ah hin kan sunglawi tuk lawmmam. Cumi cu Paul in a fiang. Curuangah tui tisa lei taksa ih ka um hi i duhdawt ih ka hrangah a nun rori a petu Pathian Fapa rinnak in ka nung a ti. Curuangah Pathian hin in hruai sual lo ding, Pathian hin in khihhmuh sual lo ding, ka parah thil a ti sual dah lo ding ti a fiang tuk lawmmam ih amah lam rinsan aw nawn lo in pumhlum in Pathian parah a ṭhum aw thlang a si. Tuizan caan ah Pathian in a lo duhdawt. Pathian in in duhdawt. Nupa karlak malte ka vong peng ding. Nupa karlak ih duhdawt awknak tla hi maw? Nu in ka pasal in in duhdawt tuk ti a feng ahhin cun a pasal rinsan lo in a um thei lo. Innsungsang nupa nun buai pawl khi zoh uh. Nupi khin pasal an ringhlel. 100 ah 100 cu ka ti lo, 100 ah 90 hi cu a dik ka zum. Von ruat ve hman. Nupa karlak ih piahtana nei ringring pawl khi zoh uh. Nupi in an pasal an zum lo. Pasal in ka in ka lo duhdawt an ti hmanah an nun in an langter lo ruangah. Pasal in nupi a duhdawt, cule nupi in ka pasal in i duhdawt taktak ti a zummi cu pasal a fim le a at lam si lo, pasal ah a bet khepkhep ding. Pasal ah a bet khepkhep ding. Curuangah nan innsang piahtana karlak ah thil a um a si ahcun pa pawl kha nan nupi ziangtluk nan duhdawt timi kha nan nupi in an zum theinak ding ṭuanvo tumpi nan nei. Ingsa a si cu. Na nupi in ka pasal hin i duhdawt ti a feng hnu hnu cu nupi sual ti vek pakhat hman um lo, nupi ṭha lo ti vek pakhat hman um lo. Cuvekin Pathian in in duhdawt tuk lawmmam a si ti hi fiangtein na thei si ahcun amah rinsan lo in na um thei zik lo. Amah hnak hi rinsan ding tlak hi na hmu zik lo. Asile zumnak timi cu ziang si? Zumnak timi cu mit ih kan hmuh thei lomi a um rori a si ti kan theih fengnak par ih ruahsannak thawi kekar hi si. Rom bung 8 cang 31 ah Pathian kan lam ih a ṭan ahcun zoso in do thei ding? In dodaltu cu Pathian a si lo. A Fapa neihsun rori hman zuah lo in in pe zo a si. Amah ih Fapa hman in pek sian a si ahhin cun thil dang hmuahhmuah a lak in in pe lo ding maw si a ti. Rom bung 8 cang 28nak khalah ziang si? Amah a duhdawttu le a kawhmi pawl hrangah cun an ṭhatnak dingin ziangkim in rem a ruatsak a ti. Kan par ih thihnak a thlen caan ah, damlonak a thlen caan ah, kan duhdawtmi mual in liamsan caan ah, kan sipuai a siat caan ah, dodaltu kan ton caan khalah in duhdawttu Pathian cun cu pawl a siang ih kan par ih thlengmi kan siatnak ding hrangah si lo tiin duhdawttu Pathian parah na ṭhum aw, amah rinsan in na nung a si ahhin cun ziangvek caan khalah lungawi theinak, ziangvek caan khalah nun hnangam zet ih hnih thei ringringnak um sun cu cumi cu si. a thupi tuk lawmmam. Israel mipi pawl kha von ruat hnik uhsi. Pathian a hruai cutin an lamzin lem thei lo. Pathian in nitin Moses, cuihsin Joshua khal sisehla, tuihsun ah feh uh a ti si len an feh ih, cawl uh a ti len cawl, ṭhawn uh a ti le an ṭhawn, cawl uh a ti le an cawl sal lala. Nitin an nunnak ah Pathian hruainak parah an ṭhum aw si. Paul khal in i duhdawttu Pathian rinnak in ka nung a ti, Pathian par ih ṭhum awknak in ka nung a ti. Hi caan a feh cak lala em. Hla pakhat te ka von, hla pakhat hla lar zet ka ron lo ruah ding hi a rung suah, ka rak sim dah zong ka thei LCF ah. Ka nun hi tham ve zet. Cumi cu India ram tiangte himi Assam ram ih thil cangmi a si. A liam ciami kum 150 hrawngah America ram ihsin Baptist missionary pawl kha Assam ram ah an feh ih, cutawk hmun ah lawlaw a khua in an do lawlaw, an duh lo. Anmah pawl kha kanmah Laimi vek si ko, kan pupa pawl vek kha milula pawl an si ve. Curuangah Mirang pawl an hnenah an ra kha an duh lo. Wales ṭhangphawknak ihsi ih missionary a rami pawl kha an si. Asinain beidong loin cu missionary cun Pathian thu, Pathian ih rundamnak, Pathian ih duhdawtnak, Pathian hnen ihsin hnangamnak, ruahsannak, Jesuh Khrih thu thangṭha an sim ih an khua ih an khuapumpi mi pakhat, innsang pakhat khan Jesuh Khrih an cohlang, an zum. Amah siseh, a nupi le a fate pahnih an sungin an zum. Cutikah khan cuih an zumnak cu a kangkai tum vivo, natnak COVID tulai kai awk theih vek khan kha an zumnak a kangkai tum vivo tikah an khuabawi kha a thin a heng, an khualal kha a thin a heng. Mipi zate le ko khawm ih mipi hmaiah cun cuih an khua ih Jesuh Khrih a zumtu innsang an pa bik kha mipi hmaiah tuihsun rori ah hin kan lo that thei, na nung thei asinain lo that lo ih kan lo zuahnak dingah cun na zumnak hi mipi mithmuh rori ah ka bansan, ka phatsan a si tiah phuang aw. Cutiin na ti a si len kan lo zuah ding, kan lo ngaidam ding. Asinain cutiin na phuang duh lo si len kan lo that ding. Asinain Thlarau Thianghlim bomnak thawn cuih an khua ih an innsang ih pa bik a piangtharmi cun hitin a ron ṭong suak. Jesuh Khrih thlun dingah sungphiatchiat ka tuah zo. I have decided to follow Jesus, a ti. Kan nauhak lai ah sullam nei loin, a san thei loin, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Kan nauhak lai ah sullam thei loin kan rak sak ṭheu nain a thuanthu ka von theih hi cun ka hnar ruh no i ṭam ṭheu si. Tuizan caan khalah hin Jesuh Khrih zum in Jesuh Khrih thlun dingin sungphiatchiat ka tuah zo, ka kir sal nawn lo ding, a titu paziat ha chiat ka tuah zo, a ti. Cutikah a el ih a duh lo ruangah, Jesuh Khrih phatsan a duh lo ruangah an khuabawi cun a fale pahnih cu thal rori in a mithmuh rori ah a saiter ih a hmai rori ah a fale pahnih an thi. Cutikah na zumnak na phatsan maw? Tu ah zoh hman, na fale pahnih na sung zo. Na phatsan lo asile na nupi na sung lala ding. Caan kan lo pe si maw? Ani na timi cu zohman in in thlun lo khal sehla ka thlun thotho ding. Though no one joins me, still I will follow. Zohman in in thlun lo khal sehla ka thlun thotho ding. A mawi ho kho. Minung mithmai zoh a si nawn lo. A zummi mithmai a zoh zumnak in. Cutikah khuabawi cu a thin a heng tuk lawmmam ih a nupi khal a mithmuh rori ah thal in an sai ih a hmai rori ah cun a thi cih hngal. A netabiknak ah voikhatte caan kan lo pe hrih. Na zumnak phatsan aw. Jesuh Khrih ka zumnak hi ka phat a si ti awla culen kan lo zuah ding a ti. A netnak ah cun ziangtin ha ti, ka hmaiah cross a um, ka dungah leilung tlun a um, ka kir sal nawn lo ding. The cross before me, the world behind me, no turning back a ti. Cutikah a hmun rori ah a fate le a nupi vekin anih khal thalin an sai ah a thi cih ngal. Asinain cutawk hmun ah mangbangza Pathian ih khuaruahhar hnaṭuan a rung lang cih ngal. An khuabawi that ding ih thupetu kha a mang a bang tuk lawmmam ih thil dang ruangah si loin, ziang ruangah so hi pa hin a nupi le a fate le amah rori a nunnak khal thap rori ih hiti ih a um. Curuangah hi pa ih a zummi hi thil menmen a si lo ding, thil pakhat khat a si ko ding tiah a thinlung ah khai an thahmi pa le sungkua ih zumnak khan anmah that ding ih an khuabawi pa ih nunnak ah thu a sim. Cule vete cun mangbangza Pathian bomnak thawn a rei hlanah cui khuabawi rori khal cun ka san ve rengreng ding, an nun thap rori hi tiin an um hi a ti ih Jesuh Khrih cu a zum. Jesuh Khrih a zum thu a phuansuah le vete in a khua pumpi in Jesuh Khrih an cohlang. Curuangah cumi a tak ih thil cangmi kha hla ah an run phuah ih, "I have decided to follow Jesus." Jesuh Khrih thlun dingin sungphiatchiat ka tuah zo. Ziangvek ka nunnak, ka innsang a si khallen ka kir sal nawn lo ding a ti. Cumi kha ziang ruangah ka sim duh? Khristian nun timi hi annih ah khan lei taksa rori ah cun runsuah an si lo. An zumnak ruangah thlarau lamah a khua pumpi kha Jesuh Khrih an hmuh phah ih runsuah in an um phah a si. Ruangah na nitin nunnak le na kekarnak ah na cahnak le ka cahnak parah ṭhum awk a tlak lo. Pathian par ih kan ṭhum awk, zumnak ih ke kan kar lawnglawng hi nehnak a si. Saam 89 cang 8nak ah, "Maw Bawipa Pathian, ziangtinkim ti thei, nangmah vek ih a cakmi zohman an um lo. Maw Bawipa, ziangtinkim ah nang cu rintlak a si." Pathian cu tuih na tonmi harsatnak tinkim ah, thlemnak, tukforhnak, buainak, thihnak, relsiatnak, dodalnak, ziangvek khalah rinsan tlak a si. Nangmah ih cahnak parah ṭhum aw hlah. Na sungih a ummi Pathian parah ṭhum aw. Ruah ka thu ka run khaikhawm ding, duhdawtmi unau. Tuizan ah na khualtlawnnak leiram sungah hin nehnak nun thawn nun na duh a si len, Paul in a rak sim bangtukin cross parah kei cu khenbeh thah ka si zo, sual lamah ka thi zo ti hi nitin sual na tuah zik zawng tinte in thlemnak na ton tikah ka thi zo tiin von sim aw ringring aw. A pahnihnak ah na sung rori ah sual nehtu Thlarau Thianghlim Pathian Jesuh Khrih kha a um zo ruangah nangmah ih cahnak in neh tum hlah, amah hmun kian aw, amah pehzom aw, amai parah ṭhum aw. Na hmailam thil thu ah donhar ding a um lo, phan ding a um lo. Ziangah maw? A lo duhdawttu Pathian kha a lo cencilhtu a si. Cumi cun na hrangih ṭha bik in a lo hruai ding. Amai siannak hnuai ah ziangkim a thlen ruangah a parah na zumnak kha ṭhawn lo in bun aw, amah zoh aw, a mithmai kha hawl aw. Cutiin na nung a si ahhin cun sualnak na tong lo ding ka ti lo. Thlemnak na tong lo ding ka ti lo. Satan in a lo tukforh lo ding ka ti lo. Cu pawl hmuahhmuah lakah nangmah ih cahnak si loin rundamnak ah a lo runsuaktu Pathian khan na Khristian nunnak khalah nangmah hmangin ral a do ding ih nangmah ah khan nehnak a lo pe ding a si. Nang cu Bawipa na zoh ding ih, Bawipa na pehtlaih ding ih, Bawipa na ṭhum aw ding ih, Bawipa na sawm ding ih, mi cak Pathian khan a lo nehsak ding ih, cuih nehnak cu a lo pe ding ih, a nehnak zarah Khrih rim hmui thawn nitin nehnak thawn na dungsuak ding a si. Pathian in a thu kan zate hnenah thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi in hruaitu hnenah caan kan ap sal ding.